Bonjour, bonjour à toutes et à tous. Sabah al-khair alaikum. Azul filawn, azul amqran. Inch'Allah t'koulou khair ou ala khair. Comme d'habitude, on va commencer notre matinale par notre matinée par bonjour et à tous les amis et la revue de la presse. Bon, on va voir les gens qui sont avec nous. Allez. Voilà, voilà. Alors, bonjour Soussou. Allez, Sbah al-Khir, Sbah al-Khir alaykoum, Sbah al-Khir, Inch'Allah t'koulou khair, Inch'Allah t'koulou khair. Nous avons aussi notre chère Madame Leïla du Maroc. Merci pour les fleurs, yatik saha, Sbah al-Khir alayk, Sbah al-Ward, Inch'Allah t'koulou dima mnoura. Alors, Nas Marseille, Kima al-Ada, Nas Paris, Khinchla, Nas Khinchla Kemlin, Mansina Koumch, Kima al-Wahed, bon, la santé, la wilaya. Les chimistes, après le messie, la couche. Alors, Inch'Allah, tu connais, bref, la chère, Hbabna ou Sahabna Limana, connectez ou limata Sushbina, qui m'a dit, Sbah al-Khir alaykoum, mais la clé à ta alfoua, ça change pas. Allez, rapidement, tout de suite, on va en ce mardi 1er septembre 2020. Alors, la météo, hein, toujours la météo, pour Tizi Ouzou, 29 degrés, Khinchla, 30 degrés. Constantine, 29 degrés, Annaba, kif, 29, Oran, 29 aussi, Inizi, 40 degrés, Rdaya, 34 degrés, Kikda, 29, et Sétif aussi, 29 degrés. Andra Lhdaya, le ciel est dégagé, le soleil est apparu. Alors, comme vous avez vu sur la page Facebook, le thermomètre était affiché 6 degrés à 8h du matin. Alors, à 12h, Flash, ce sera 17 degrés, à 20h, ce sera 17 aussi. Et à 23h, baisse totalement de la température, c'est 12 degrés. Allez, pour les infos de ce matin, revue de la presse aussi, ce qu'ils disent la presse, l'éducation. Hein, l'éducation, qu'est-ce qu'on parle de l'idmaj, le moustafidine, le minjihaj, le moussa'ada, l'idmaj mihani, le jihaj, l'ijtima'i, les chabab, les hamilin, les shahadat, les fêtards de tarbiya. Hado, ils disent que الادماج نتاعهم سيكون ابارتير دو 1 نوفمبر ها كل حاجه بسباري 1 نوفمبر كما تشوفوا نوفمبر باش تشوفوا كيفاه ديما علاقه بالثوره ديما ما كانش الو هاد الناس هادو يسرون كما قال واحد راح يدخلوهم يدمجوهم ا كونديسيون اذا توفرت كيما اسمه المناصب الماليه يسمى مازال ما كاين والو الو حركة جزئية في سلك الولايات يعني بيتي غوفرنمون او نيفو دي ولايات دونك لي ولايات كيما قال واحد بكري كنا نسميهم لي بريفي دوكا ولا ولاية بون والي والي جو سي با والي والي ما نعرف حتى عندها نورمالمون سي بريفي اي الولايات سي لا بريفيكتور نورمالمون رفع الحجز الجزئي المنزلي في 19 ولاية حاجة مليحة مي فو توجور اتونسيون Il faudrait toujours garder les gestes barrières. Il ne faut pas être le mot bizarre, dire qu'ils me mettent, attention. Les masques, toujours, il faudrait les mettre. Ne pas toujours le gel dans les mains qui est sur le Alors, le ministre de l'énergie, il roule l'exploitation des gaz, du gaz schiste est une option qui devient de plus en plus envisageable. Ah oui, bon, il dit le gaz du schiste. وعلاش قال كيما هكا باسكو كما تعرفوا الجزائر تمر بازمه كبيره اتونسيون الناس اللي يحسبوا بها سهله ماهي سهله لو باريل سو سيتي اوجوردي اوتور دو 46 دولار دونك الشيء اللي جاي راح يكون صعيب شويه ليكونومي بور لالجيري جي اوبليي دو بودير كو جو بارتاج افيك فو شيخ زامي الناس اللي معنا مون كافي صحة قهوتكم إذا كنتوا راكم تشربوا في قهوة وإذا كنتوا تخدموا ألوغ نقول لكم بون كوراج صح القهوة النون ألوغ أون كونتينيو أون يبا بوغ لانترناسيونال فوالا نو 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 كاين خبر مليح خبر مليح هو أن بالك أنا حنا ثاني نكونتريبيي لهادشي هذا يغشتوا بلي كان فيها سيول ما كانش سيول وما كانش دراهم في لي بانك وما كانش دراهم الوغ ليتا راهو بون يبا الى ديسيدي باش يدير لو بايمون الكترونيك
où il a sommé les commerçants باش يجيبوا les terminaux, ce qu'on appelle les TPE, avant le 31 décembre 2020. C'est-à-dire, قبل le décembre 2020, nous avons aujourd'hui septembre, octobre, novembre, le 3 mois, nous avons 3 mois qui disent, باش يجيبوا les TPE هذو. Ou bien si vous voulez, le paiement est fait par électronique. Les TPE, ce sont les petits appareils que vous avez fait à la carte bancaire. Vous avez le commerçant, normalement, au lieu de payer, par exemple, par espèce, il a mis, non. Alors, tu as une carte bancaire, c'est rare, qui m'a dit, vous avez fait normalement, les TPE, vous posez votre carte bancaire comme ça, et le paiement sera effectué. Alors, c'est comme ça qu'il faudrait une fois pour toutes. D'ici décembre, il faut nous dire, parce que si j'étais à la place du gouvernement, كنت نجيب ناس من الترونجين هما اللي ديماريو لنا لو سيستم باسكو حنا ما نجموش امبوسيبل صعيب شويه الحال سي با فريمون فاسيل كون كخوا يجيب التي بي او برك وروح الناس ماهمش متعودين الناس ماهمش ما يعرفوش دونك فودري او موا دي جماعه يكونوا كيما قال واحد يجيبوا دي زوروبيان باش يقدروا يافونسيو لهم المشروع هذا على عامين ثلاثه مي رابيدون هكاك انا يبان لي هما با يغيبين الو ان شاء الله يوصلوا ان شاء الله نشوفوا مش حق راه ولا حاجه مي انا على بالي باللي ما نضمش كاين حتى الناس اللي ما تحبش تروح لهذو بوكوا باسكو عندهم يحبوا الشكاره الوغ انترناسيونال اريفي دون ديليغاسيون اسرائيليان وزي مارات جاو اسرائيليين وفد اسرائيلي جا الامارات كما قلت لكم البارح طائره خاصه علمت على الاجواء السعوديه بيان سور افيك لاكور تاع السعوديه باش يوجدوا بو بريباري لا سيناتور دي زيشونج دي ريبريزونطاسيون ديبلوماتيك انت اسرائيل اي لي اميرات العرب كما شفتوا كما قلنا لكم هذه راهي كيف اسمه رايحه وين كل الدول كاملين يوليو يديروا العلاقه نتاعهم مع اسرائيل سادير سي ني با كوم سا راهم كيما يقولوا راهم ils sont forcés de le faire pourquoi parce que اليوم les Américains, ce sont les gendarmes du monde, on va bien poser ou dire qu'il y a des sanctions. Ou c'est des sanctions. Les Bakia, l'Iran, qui va se le Liban. Le Liban, qui va dire attention, شوفوا بلي لا سيتياسيون ماهيش راح تكون مليحه وعلى هذا قلت لي زالجيريان اللي في لبنان يغادروا هاد البلاد باسكو كان حزب الله تما راهو يدير في المشاكل اسرائيل ما تلعبش ومعها لي زاميريكان ما يلعبوش لاش حزب الله راهم يتدرجوا دوكا في الباطيمات مع الغاشي ومعنا ومنا مي اتونسيون الوغ قلت لكم ليرون راهو كيما قال واحد في لا سيبل ليبون راهو في لا سيبل وحنا ما نجمش وحنا اوسي الجزائريين رانا في نصيب بوركوا باسكو عندنا ناس اللي مازالوا كيما قال واحد لا غير محبوش يفهموا باللي اللي مسلح عليك واللي عنده سلاح وعنده اليوم لا تكنولوجي هو اللي يغلبك اليوم يقدروا يديروا في اي بلاصه يقدروا اي دو نيمبورت كيل بي يديروا لك مشاكل بلا ما يجيو عندك يديروا لك مشاكل يديروا لك الفوضى مع الشعب نتاعك يديروا لك منا كيما ليبيا كيما جاهم واحد يخي في بعضهم حتى حنا في الجزائر ربي ساعدنا الناس اللي مازالت تخرج كسوا او نيفو لوكال عندنا في الجزائر ولا في ترونجي راهم يتزو في الشعب راهم يتزو منا اتونسيون il faut faire trop toujours attention parce que بالك الايام اللي راح تجي تكون صعيبه وصعيبه علينا نون سيلمون امنيه مي اوسي اقتصاديه الوغ sur ce, nous allons parce que c'est uniquement le bonjour de la matinée et la revue de la presse, quelques informations. Inch'Allah, peut-être, Inch'Allah, au cours de la journée, s'il y aurait d'autres informations et d'autres sujets importants. Sur un welcome, et à tout à l'heure.